Arkadaşlar bugün de arka fren balata ve disklerimizi değiştireceğiz. Fren şimlerini değiştireceğiz aynı şekilde. Şimdi kirkomuzu kurmaya başlıyorum. Tekerimizi sökeceğiz önce. Arkasından işlemlerimize devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Şimdi bu kısımda askıya almadan önce arabamızı kirkoyla kaldırmadan önce bijonlarımızı biraz gevşetiyoruz. Ben bir kısmını söktüm. 3 tanesi de kalacak. Tam biraz askıya aldıktan sonra tamamını sökeceğiz. Buna dikkat edelim ki tekerimiz boşa çıkıp araba üstüne düşmesin. Biraz gevşetiyoruz. Askıdayken de gevşetmek zor oluyor çünkü. Şimdi bu işlemleri yapıyorum. Şimdi gevşettikten sonra ise kirko ile biraz kaldırdım. Kirko ile kaldırdıktan sonra kalan bijonları söktüm ve lastiğimizi yana alıyoruz. Gördüğünüz gibi lastiğimiz çıktı. 5 tane bijonumuz vardı. Onları ayırdık. Diskin durumu gördüğünüz gibi eskimiş. Balata durumlarımız bu şekilde. Şu aradan sizlere göstermeye çalışıyorum bu ara kısımdan. Balatalarımız da biraz yanmış durumda. Diskimiz çok kötü değil ama eskimiş durumda. Şimdi bu diskimizin, balatalarımızın, şimlerimizin değişimine başlayacağız. Şimdi fren kaliper pimlerini tutan civatalar var. Onları sökeceğiz. Burada ben ilk başta videoyu çekerken de fark etmemişim. Bakın şu arka kısımda civatanın tuttuğu, bağlı olduğu civatanın başı da dönüyor. O yüzden sökemiyorum. Şimdi diğer videoda o kısmı da diğer kısmı da tutturacağım. Alt ve üst pimleri gösterdim. Bakın bir anahtarla tuttum. Diğer gördüğünüz gibi civatanın başını tuttum kurbağacıkla. Lokmayı da şimdi yerleştiriyorum bu kısma. Ondan sonra söküme başlıyorum ki bu sayede civatamızı sökebilelim rahat bir şekilde. Poryanın alt kısmındaki vidayı burada söküyorum. Biraz el freni tertibatından dolayı da araya yaklaşması zor oluyor. Uzun lokmayı taktım. Onunla birlikte yavaş yavaş söküyorum. Bir de üst kısımda bir vidası daha var. Şimdi elimle artık gevşetiyorum çünkü uzun lokmada geriye dayanmaya başladı amortisörün alt kısmına. Şimdi burada üstteki civatayı gösteriyorum. Bakın şurada ters bir açı olduğu için zor gözüküyor. Tam parmağımla işaret ettiğim yerde lokmayı taktım. Bu kısımda gözüküyor gördüğünüz gibi sağ alt köşede. Evet, şimdi daha net göreceksiniz. Bakın burada bu porya civatasını da söktüğümüzde porya değil, kaliperi poryaya bağlayan civatayı söktüğümüzde kaliperimizi tamamen ayırabileceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi şurada şu kısımda bakın arada oraya lokmamızı oturtup sökümünü sağlayalım. Bu kısımda fren kaliperlerini poryaya bağlayan 2 tane civata var. Bakın biri burada, biri de aşağıda. Biraz göstermekte zorlandım. Bakın ok işaretiyle daire içine aldığım yerde o 2 civatayı söktüğümüzde fren poryamızdan fren kaliperimiz tamamen ayırabiliriz. Şu alt kısımda gördüğünüz gibi civata. Şimdi üst kısımdaki kaliperimizi poryaya bağlanan vidamızı söküyoruz. Lokmamızı taktık. Yanaşmak zor olduğu için biraz gevşettikten sonra elimle civatayı elimle çevirerek lokmayı, civatayı çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde 2 civatadan ikincisini çıkardık. Şimdi ise kaliper pistonumuzun pimlerinin civatalarını daha önce çıkarttığımız için birazcık çekerek kaliper pistonumuzu çıkarttık. Balatalarımız biraz yanmış gibi gördüğünüz gibi. Bayağı tozlu. Kaliper pistonumuzu da bu şekilde güvenli bir yere sabitleyelim. Daha güvenli bir yerde sabitleyebilirsiniz. Arka piston boruları zarar görmesin. Balatalarımız bu şekilde kendimize doğru çekerek balatalarımızı çıkarabiliriz. Hatta kaliperimiz de boşta olduğu için şu anda direkt elime geldi balata ile birlikte. Hafif içe doğru ya da dışa doğru ittirdiğimde balatalar bu şekilde boşa çıkacak gördüğünüz gibi. Çok toz yapıyordu bu balatalar. O yüzden değiştirmek istedik. Şimdiler de gördüğünüz gibi eskimiş. Pistonlar iyi durumda gözüküyor. Onları muhtemelen tekrar kullanırım. Ama yağlamasını yine yapacağım. Fren diskimizde kaliper çıktıktan sonra bu şekilde vidaları çıkarttığımız yerler buralar. Bu kısımlardan çıkardık.
Diskimizi sökmeye geçelim şimdi. Sıkı olduğu için civatayla söküm şeklini göstereceğim sizlere nasıl sökülür. Bu kısımda şimdi videodan ziyade bilgilendirmemi dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Fren balatalarımız yenilendi, kalınlığı arttı ve diskimiz yenilenip kalınlığı arttığı için ben bu kısımda göstermeyi unutmuşum. Fren hidroliğinin deposundan bir miktar 5 cc, 10 cc, 15 cc civarında bir fren hidroliğini içinden çekelim ki bunları taktığımızda piston eskisi kadar basamayacağı için fren hidroliğinde bir taşma yaşamayın. Arkadaşlar diskimizin şu kısmındaki deliğe disk uzun süredir çıkmadığı için çıkmıyor. Yapışmış. Şu kısma şöyle 14 numara başlıklı cıva vidamızı takıyorum. Şöyle takalım. Eldivenimi de değiştireyim bir saniye. Eldivensiz fren değiştirirken çalışmamaya gayret edin. Yırtılsa da yenisiyle değiştirin arkadaşlar. Vidamızı böyle elimizle biraz sıkıyoruz. Sonrasında 14 numara lokma başlığı tutuyor bunu. Onu takalım. Şöyle 14. Bunu takıp biraz sıkacağız. Bu ileri gittikçe disk geri gelecek. Bu sayede diski rahatça çıkaracağız. Biz uygulamadan önce bu kısma da diskin arka kısmına da montaj pastası uygulayacağız. Bu sebeple daha rahat bir söküm olacak söküm sırasında. Şimdi sökmeye başlayalım. El freni de çekili olmadığı için biraz daha teker döneceği için zorlanabilir. Arkadaşlar ona dikkat edelim. Gerekirse diski biraz tutarak öyle çevirelim ki disk de beraberinde böyle dönmesin. Şimdi ben işlemi yapacağım. Videoyu biraz sonra devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, diskimiz şöyle biraz daha sıktıktan sonra tutarak gördüğünüz gibi boşa çıktı. Gördüğünüz gibi oynuyor. Lokmamızı bir çıkaralım öncelikle. Buradan. Arkasından gördüğünüz gibi diskimizi çıkardık. Diskimiz eskimiş, yıpranmış biraz. Biraz da içine doğru girmiş yavaş yavaş. Çizgi oluşmuş. Şimdi montaj yaparken bu kısmı temizleyeceğiz. Montaj pastası süreceğiz. Şu kısma da aynı şekilde tekerle birleştiği yere montaj pastası süreceğiz. Buraları boyayacağız. Montajımızı yapacağız. Şu şekilde de kaliperimizin şimlerini değiştireceğiz. Şuraları temizleyeceğiz. Boyamasını yaparız. Sonrasında burada kaliper pim körükleri var. Onları yenileyeceğiz. Ve kaliper pimlerinin iç kısmındaki yağı yenileyeceğiz. Orijinal yağını koyacağız. Montajımızı tamamlayacağız. İzlemeye devam edin. Bu kısımda fren kaliper şimlerini gördüğünüz gibi balata şimlerini çıkarttık. Bunları yenisiyle değiştireceğiz. Pistonlarımızı kontrol ediyoruz. Bakın kaliper pimlerini çıkarıyoruz. Toz körükleri, pistonlar. Nitekim önlere göre bu pistonlar da daha iyi durumda. İçindeki yağ da daha iyi durumda. İki pistonu da çıkarıyoruz. Gayet esnek. Muhtemelen orijinalleri bunlar. Plastikleri güzel. İyi yağlanmış ve korunmuş olduğu için kaliper pistonları ya da toz körükleri dediğimiz kısımlar sağlam. Ama tabi biz içini temizleyeceğiz. Yeniden yağlayacağız. Kaliperimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi epeyce balata tozu mevcut üzerinde. Şimdi bunu tel fırça yardımıyla biraz şarjlı matkabımızın ucuna taktığımız temizleyici yine tellerle temizliyoruz gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Bunu çok fazla solunmayalım balata tozlarını. Mümkünse maske takın. Açık havada yapın. Bunlar çok akciğerlere direkt gidebilirler. Sağlık açısından risk taşıyabilirler. Gördüğünüz gibi özellikle balatanın oturduğu kısımları güzel bir şekilde temizliyoruz. Ki balata şimlerini de yeniden takacağız. Daha gergin, sert olacaklar. Tam oturabilsinler. Epeyce bir balata tozu çıkıyor. Kesinlikle eldiven kullanarak yapın bu işlemi. Eldivensiz yapmayın. Eldiveninizi değiştirin gerekirse. Şimdi diğer kısmını gördüğünüz gibi temizliyorum. Matkabımızın ucundaki temizleyici uçla bu şekilde temizliğimizi devam ediyoruz. Temizliğimizi izleyelim şimdi. Nasıl yaptığımızı siz de görmüş oluyorsunuz. Epeyce balata tozu birikmiş arkadaşlar. Bunu detaylı bir şekilde acele etmeden temizliğini yapalım.
Çoğu yerde tabi bu işleri parayla da yaptırmak mümkün olmuyor. Bu şekilde temizlik her seferinde şart değil fren balata değişiminde. Ama ara ara en azından balataların iki balata değişiminde veya işte 40-50 bin kilometrede bir yapsak güzel olur. Daha verimli frenleme sağlarız. Daha güvenli bir fren sistemimiz olur bence. Bu şekilde siz de kendiniz yapabilirsiniz buradan izleyerek. Tabi gerekli güvenlik önlemlerini alın. Dikkat edin. O şekilde yapabilirsiniz. Temizliğimizi devam ettiriyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi. Burada matkabımızın sesini de açtım. Onu da kapatalım bu kısımda. Bakın araları farklı uçlarla temizliyoruz. Bunlar set halinde satılıyor. Onları da isterseniz temin edebilirsiniz ya da el fırçasıyla da tel fırçayla onunla da araları yapabilirsiniz. Burada poraya oturan kısımlardaki cıvata yuvalarını da temizliyoruz. Oralarda epey toz olmuş. Görüyorsunuz. Mutlaka eldiven takmayı unutmayın. Biz burada atlamışız bu kısımda. Eldivensiz işlem yapmayalım arkadaşlar. Güvenlik açısından önemli eldiven takmak. Şimdi fren şimlerine girdiği kısımları balata sprey ile temizliyoruz. Sonrasında boyama işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Boyama işlemine başlayalım. Arka kısmını çevirdik. Arka kısmının boyama işlemini yapıyorum. Daha sonrasında ufak bir ikinci kat atarız. Boyama işlemini bitiririz arkadaşlar. Bu şekilde metalik griye boyadık. Boyandıktan sonraki hali bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz çift kat da geçebilirsiniz. Boyamayı daha iyi olabilir. Biz ısıya dayanıklı bir boya kullandık. Normal boya da tercih edilebilir. Ama güzel gözüküyor şu anda. Gayet temiz oldu. Bu kısımda poryamızı temizliyoruz. Fren diskimizin oturacağı kısım bayağı paslanmış. Daha sonrasında temizliğimizi güzel bir şekilde yaptıktan sonra ise montaj pastamız var. Onunla sürüp tekrar fren diski söküleceği zaman kolay bir şekilde sökülmesini ve paslanmayı engelleyici pastamızı süreceğiz. Şimdi arkadaşlar montaj pastamızı taşırmadan buralara sürüyoruz. Elimizle ya da küçük bir fırça yardımıyla yedirebiliriz. Şöyle. Ben başlayayım biraz. Eldivenle yaptığımız için elimize de çok bulaşmıyor. Ara kısımlara da yedirelim ki tekrar sökülürken bu rahatça sökülsün. Biz gibi zorlama olmasın. Şöyle neredeyse bir fındık kadar aldım. Bir fındık kadar olan epeyce bir kısmı kapattı. Bir o kadar daha alayım şimdi. Şöyle yaymaya devam edelim. Şöyle bir yaydım. Şu dışından getirdim. Şuraya getirdim. Şöyle aşağı doğru. Bu böyle elastik gibi değişik bir malzeme arkadaşlar. Montaj için. Lityum olinik şu şekilde. Aynı zamanda sesi de kesiyor. Eski araçlarda montaj esnasında. Güzel bir malzeme. Sudan falan etkilenmiyor. Şöyle yapalım. Evet. Şu dipleri de şu aralarda kalan yerlerde çok az daha alırsam güzel olacak. Şöyle yaptım. Şu kısımları yedirdik. Şuralara yapalım. Kenarlarda kalmasın. Hem korozyonu da muhtemelen engelliyor bu. Korozyon olması da engelleyeceği için o da bir avantaj. Şu bijonların bulaşan kısımlarda peçete yardımıyla silebilirsiniz. Şimdi bundan sonra ise diskimizin montajına geçeceğiz. Şöyle her yerine yedirdik. Son hali bu şekilde gördüğünüz gibi.
Daha sonrasında şu kısmı da boyayacağız. Ondan sonra korumayı boyadıktan sonra arkasını biraz ben perdeleyeceğim. Daha sonra da montajımıza başlayacağız arkadaşlar. Maskelemeyi bitirdik arkadaşlar. Kenarlarına ben maskeleme yaptım şu üst kısımlarına. Arkasına bir gazete kağıdı koydum. Sonrasında griye boyadık. Bu da yeni gibi oldu. Güzel oldu. Daha sonrasında yeni diskimizi taktığımızda çok daha güzel bir şekilde gözükecek. Şimdi işlemlerimize devam edelim. Bakın bu şekilde oldu. Gayet güzel. Temiz oldu. Montaj pastamıza sürdük. Daha sonrasında buraya astığımız fren kaliper pistonun dış kısmını da temizleyeceğim. Onu da boyayıp o şekilde devam edeceğiz. Temiz ve güzel gözüksün. Montajımıza devam edelim. Yeni diskimiz, eski diskimiz gördüğünüz gibi yıpranmış. Epey paslanmış. Bu da yeni diskimiz. Aradaki fark şöyle. Kaldırıp da bir daha göstereyim ben size. Çok ciddi bir kalınlık farkı yok gibi ama bakın burada alt limit değerleri de yazıyor sanırım. Şurada biraz içe doğru gittiği için bu disk aslında şu dıştan kalın gibi bile gözükse burada içte ince. O yüzden değiştirmek gerekiyor. Şöyle aralarındaki fark da böyle. Arkadaşlar şimdi bu diskimiz hareket ediyordu. Buralara ben 2 tane böyle bujon taktım. Şöyle elimle sıkaraktan. Bu sayede şeyimizin böyle boş hareket oluyor çok fazla. Onu engellemiş olduk diskimizin. Daha şimdi balatalarımızı takacağız. Devam edelim işlemimize. Balatalarımızı açtık arkadaşlar. Şöyle arkasına yapıştırmaları da çıktı. TRV'nin arka balataları gördüğünüz gibi önlere göre daha küçük balatalar. Şimdi bunların montajına geçelim. Balatalarımızın arkasına böyle yapışkanlı parçaları çıktı. Bunları da göndermişler gördüğünüz gibi. Bunu yapıştırdım buraya. Bakın şu deliği buraya gelecek şekilde ayarladık. Şimdi şu da şöyle oturuyor. Gördüğünüz gibi. Bunun da şimdi bantını açalım. Buraya bir oturtalım. Şöyle şuralarından bir yerinden bantı açılacak. Sonrasında yapıştıralım. Şöyle yaptık şimdi arkadaşlar. Bakın şunun da 2 kat oldu. Öncelikle şu kıvrımlı olanı şöyle oturtuyorum buna. Şık diye oturuyor. Şuraları. Şu kenarı da oturdu gördüğünüz gibi. Sonrasında yapışkanını açtım. Bu da şöyle şuraya oturuyor. Bu şekilde montajını yapmış oluyoruz balataların arkasına. Fren pistonlarının sağlam arkadaşlar fren pistonlarının sağlam olduğunu gördüm. Ate'nin orijinalleri. O yüzden değiştirmek istemedim açıkçası. Benim aldıklarım orijinal değildi. Gördüğünüz gibi gayet güzel yaylanıyor ikisi de. O yüzden yağlayıp içlerini temizledim. Yağlayıp fren kaliperlerimizi takacağız. Fren kaliperlerimizi de temizledik. İkisini de. İç kısımlarını da temizlemiştik. Boyamasını bitirdik. Şimdi montaja geçiyorum artık. Fren pistonlarımızı taktım. Buralara oturttum. Sonrasında gördüğünüz gibi bakın hareketlerinde bir sıkıntı yok. Bakın böyle hareket ediyor rahatça. Sonrasında pimlerimizi yağlayıp içine takacağız. Montajımıza devam edeceğiz. Şimdi kaliper pimlerimizi de oturttuk arkadaşlar. Bosch'un Superfit kaliper pim yağlayıcısıyla yağladım. Montajımıza devam ediyoruz. Vata sabitleyeceğimizi sürdük ki vidamıza da kaliperimizi koyduk. Şimdi arka taraftan sabitleme vidalarını sıkacağız. Bakın şuradaki yere gelecek şekilde işlemimize devam ediyoruz. Bakın fren pistonlarımızı şuradaki açıyı da gösterebilirsem başlığını oturttuk gördüğünüz gibi tam oturdu. Sonrasında şu kısımdan çevirdikçe pistonu geri iteceğiz ve üstüne takımı tamamlayacağız. Arkadaşlar şimdi fren şimlerini takmayı unutmuşum ben. Bakın buralara yukarıya şık, aşağıya şık oturttuk. Aynı şekilde buraya bastım ve şuraya bastım. Bunlar da güzel bir şekilde oturdu. Şimdi devam edelim balatalarımızı yerleştirmeye. Balatamızı aldım. Şimdi arkasını yapışkanlar falan yapmıştık. Şu çentikli olan kısım arkaya gelecek. Üstünde şu çıkıntısı olan kısım. Arka kısma bu şekilde üst kısmına gelecek şekilde şöyle oturtuyorum. Bakın şu kısmı oturttum alta şuraya. Şimdi üst kısmını oturtuyorum. Ve bastıracağım. İşlem tamamlanacak. Şimdi ben size göstermek için tam şey yapamadım. Bastıramadım. Şurayı bastırıp oturttuğumuzda balata oturmuş olacak. Arkadaşlar bu balatamızın şu çentikli kısmı üste gelecek şekilde takacağız.
Onu karıştırmayalım. Şu alt kısma giriyor, bakın şurası. Diğeri de üst kısma, araya biraz bastırdığımızda oturuyor. Gördüğünüz gibi 0'a 0 oldu ikisi de diske. Ters takarsanız bu piston yerleşmiyor. Ben az önce yanlışla ters takmışım. Ona dikkat edelim. İç kısma ve üste geliyor bakın. Şurada. Dış kısmındaki metaller ise, eğer balatanız eski ise, diskiniz eski ise, incelme varsa onu tamamlamak için, ses yapmayı engellemek için koymuşlar arkadaşlar. Şimdi o şekilde yaptık. 2 kat takmıştım ama benim için bir kat yeterli oldu. Diskimiz yeni olduğu için bir tanesi yeterli. Şimdi arkadaşlar fren pistonlarımızı taktık. Üst kısımlarını taktık. Fren pistonumuzu geri ittik. Sonrasında montajımız tamam sayılır. Şimdi vidalarımızı sıkacağız. İşlemimiz tamam. Son kısımda ise fren kaliperlerini poroya bağlayan iki civatamızı sıkıyoruz. Daha sonrasında fren pimlerini, civatalarını sıkıyoruz arkadaşlar. 2 tane poroya vidası, 2 tane de fren piminin vidası var. Onları sıktıktan sonra ise işlemimiz tamamlanmış oluyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde gözüküyor işlem bitiminde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.